Навучыцца карыстацца зброяй і выжываць у сітуацыі, калі ўжо не будзе супермаркетаў. Гэта мэта руху прэпераў. Назва паходзіць ад ангельскага слова «prepare» – рыхтавацца, бо сам рух нарадзіўся ў Злучаных Штатах падчас халоднай вайны, калі амерыканцы баяліся савецкага ядравага удару і рыхтаваліся да яго наступстваў. У суседняй Польшчы ўздым руху прэпераў пачаўся пасля расійскай агрэсіі супраць Украіны ды вялікіх тэрактаў у Еўропе. Дзесяткі людзей з'ехаліся на першы канвент прэпераў пад Варшаву. Нягледзячы на немалы кошт удзелу, свабодных месцаў не было. Чым яны там займаліся? Побачили на ўласныя вочы наши адважныя калегі Денис Дзюба і Сергей Пелеса. Jeden z głównych punktów, dla których tu przyjechałem, strzelanie. No. Strzelałem z czterech typów broni. Jako doświadczenie jest fantastyczne. Jest mała świadomość tego tak naprawdę, w jaki sposób można posługiwać się bronią bezpiecznie, w jaki sposób wiedzieć, co zrobić w sytuacjach ekstremalnych, takich jak na przykład wojna. Do 95-6 roku, bo to tak mniej więcej wyszło, w każdej szkole było przysposobienie obronne, gdzie rzucało się granatem, strzelało się z repliki różnych broni, tak? Dzisiaj takich zajęć nie ma. Dzisiaj trzeba zapłacić dużą kasę, żeby coś takiego spróbować. Na konwencie Preppers prowadziłam zajęcia z kuchni w warunkach wojny. Pokazywałam, że można jeść coś takiego jak gołębie, sroki, szpaki i inne dzikie ptactwo. Opowiadałam też i pokazywałam i dałam do degustacji szczury. Przy niewielkiej wiedzy i przy niewielkich umiejętnościach można sobie spokojnie z dziko rosnących roślin przygotować pełnowartościowy posiłek. Nie jeden, nie dwa, tylko można sobie żyć z taką wiedzą. No jest to w pewnym stopniu powrót do kultury zbieractwa, jak w czasach prehistorycznych, no, kiedy żywność się albo znajdowało, albo się polowało. Gdyby już nie było krów, świń, hodowlanej zwierzyny, jestem w stanie się wyżywić ze względu na to, że nasi przodkowie nie mieli tego, a przeżywali. W lesie jest dużo jakby pokarmu. Jeżeli nie będzie to bomba chemiczna, która zabije życie na ziemi, czyli rośliny i zwierzęta, człowiek jest w stanie się wyżywić. Rozwijać swoje różne umiejętności, tak? Takie jak na przykład posługiwanie się bronią, koncepcja, w jaki sposób zachować się w sytuacjach terrorystycznych, czy ewentualnie co można zjeść w warunkach ograniczonego dostępu do jedzenia. Więc tak naprawdę ja uważam, że takie warsztaty, ten konwent cały może się przydać ludziom niekoniecznie w sytuacjach wojennych. Jakby jest spowodowana sytuacją zagraniczną naszego państwa. Coraz bliżej dzieją się niepokojące rzeczy jak bomby, pułapki bomby, jakieś zamieszki powstania, reżimy. Sytuacja polityczna w Europie jest bardzo zagmatwana i jest bardzo ciekawa, jest napięta. Nie? Biorąc pod uwagę niby eksodus muzułmanów, powiedzmy z Afryki i z państw Bliskiego Wschodu do Europy, napływ, no to są niby emigranci czy migranci. Według Paremi Civis Parabellum, czyli chcesz pokoju, szykuj się na wojnę, warto tak naprawdę poszerzać swoje umiejętności, wiedzę po to, żeby być przygotowanym. Tak? Nie róbmy paranoi, że jutro jest u nas wojna, bo mam nadzieję, że nigdy jej nie będzie, ale wiedzmy, jak możemy reagować, jakby coś... Okazuje się, że pokolenie po 90., które jakby weszło w dorosłość w latach 90., nie umie sobie poradzić, ale nie umie sobie poradzić nawet w domu. Ten mur, który runął i ta wolność, którą odzyskaliśmy po 89 spowodowało, że spoczęliśmy na laurach. Nie uważaliśmy, że już nam nic nie grozi, że jest wszystko w porządku i zaniedbaliśmy tą edukację. Obcowanie z bronią daje pewne poczucie kruchości życia. Potrafię strzelać i będę się mógł obronić i będę strzelał do kogoś innego. Ten człowiek też pewnie potrafi strzelać i będzie strzelał do mnie. To skoro ja teraz wiem, jakie jest spustoszenie, jak łatwo można kogoś zestrzelić ze 100 metrów,
mam już świadomość tego, jak łatwo mnie będzie można zestrzelić ze 100 metrów. To jakoś daje do myślenia i człowiek nabiera większego dystansu i pokory w życiu i poszanowania do życia. Mam nadzieję, że ludzie to będą traktowali też jako część zabawy, która może w sytuacjach ekstremalnych zostać wykorzystana do przeżycia lub uratowania swoich najbliższych. Ja wierzę w Boga i się modlę i mam nadzieję, że Bóg nas ochroni, ale pamiętajmy o tym, wierzę w Boga, zamykam drzwi.